Ayera ta tin veredicto di hues den e caso sumario cu Zorggroep Bonaire a entama eigenlijk contra ZVK. Y mi tin cu bisa dus cu hues a rechasa tur e ponencianan y tur e peticionnan cu e Zorggroep a haci pa hues lo a aproba contra nos pa nan. Esey ta nifica cu e paro di e zorgcontract lo keda cancela? Corecto, esey tabata un di nan peticionnan pa e decision di nos banda cu nos a cancela e relacion cu nan, e contracto cu nan na augustus, pa e hues lo a, bo por bisa, cambia esey y pone bek. Y hues a bisa cu a base di e argumentonan cu nos a trece dilanti, cu nos a tuma un decision corecto y huridicamente tambe na su lugar. Ke tabata e motibu pa a stop ku e kontrakt aki? E motibu ta gewoon, laga nos bisa den general, pasobra mi ta bai den detaye, detaye ta prata den e veredicto, pero basicamente di nos banda nos no ta tin confiansa den e maneho di e fundacion. Entretantu e pashèntnan di diabetes si tei. Ki ta pasando ku esakinan na e momentunan aki? E kuido ta keda mesun kos, e ta keda kontinuá. Nos lo bai den futuro serkano struktur'el na un otro manera, pero manera ku fin ougùstus nos a palabrá ku e verpleegstersnan ora ku nan a lesa den korant ku e problema a surgi i ku a akudí aki na nos ofisina ku nos a pidi nan e ora pa nan sigui ku e kuido ku nan ta dunando i nos di nos banda a garantisá nan ku nan lo keda wòrdu pagá pa nan trabou. I esei ta kontinuá te ku ora nos restrukturá e situashon aki. Nos tin kombersashon ku dòkternan di kas tambe, entretantu meneer Hermelijn. E ta bisa tòg ku nan e grupo a traha hasi un hopi bon trabou, e verpleegsternan a hasi un hopi bon trabou. Sinembargo e ta keda ta strañá ku a stòp esakinan. Dikon eigenlijk? Bon wak, e trabou ku e verpleegsternan tabata hasi i ta hasiendo, nos no tin niun problema k'esei. Ta bai pa e maneho ku sierto momento ta wòrdu desplegá den e fundashon dor di e fundashon. Nos tin un kontrakto ku e fundashon i meskos ku nos tin mas o ménos un 170 kontrakto ku otro bo bisa dunadónan di servisio médiko di kuido i kura. I nos tarea ta pasobra e 170 kontraktonan ei ta representá un suma anual di mas o ménos 140 mion dòler. I nos mester responsá, nos mester por siertamente kontrolá ku kada dòler di e presupuesto ei ta wòrdu invertí na un manera, manera e lei ta bisa, na un manera hustu, na un manera efikas i e kalidat di e servisio tambe mester ta bon. I na sierto momento, si nos ripará ora nos ta evaluá e kontraktonan den nan ehekushon durante aña ku esei no ta e kaso, anto nos avisá i nos cuestiona pa e bin, laga nos bisa, mehoracion y esey no sosode, nos ta cancela e contract. Nos no tin contract exclusivo cu niun hende, nos no tin contracto perpetuo cu niun hende y niun instancia, nos tur aña, durante aña, nos ta evalua cada un di e contractnan ey pasobra ta placa di comunidad y ta placa cu mester wordo inverti den cuido medico di e comunidad di bes.